ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, хӀурматла дарганти! Эфирлизиб Дагъистанна радио. Дарган мезличил передачаби дехӀдирхьу. Микрофонна гьалав Рабадан БяхӀяммадов. Режиссёр Роза Муртазалиева. ИшбархӀи июлла 2-ибил, талат бархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Гьаланачи республикализирти байхънеби гьаладиркулра. Дугели, сягӀят 11-личир, Дербентлизирад гьарахъли ахӀи, Каспий урхьулизир 2,1 балла мерс дакьун. Мерсла зерзербикӀни даиб Дербентлизи, Избербашлизи, МяхӀячкъалализи ва Каспийсклизи. Дяхъи-хъаслизи бикибтачила ва дукьдугъунтирачила багьахъниби агара. Халкьла бузерила шала декӀардарибти Дагъиста Республикала грантунала кьадар 2023-ибил дуслизиб 3 миллион къуруш арцличи абикили саби. Дагъиста Республикала миллатла политикала ва динна хӀянчурбала Министерстволи республикала БекӀла грантунази багьахъниби дуршниличила балахъули саби. Ил шайчир кадизахъули сари гехӀел грант, 2 миллион 950 азир къуруш арцла кьадарличил. Грантуназир бутӀакьяндеш дарес бирар адамтани яра декӀарти юридический предприятиебани. Гьар дуслизиб ца адамли ца багьахъницун сай бедес вируси ил грантунала конкурслизиб. БутӀакьяндеш дарес вирар грантуназир кадизахъурти тяхӀяр-кьяйда хӀясибли далдиркути проектунани. Документуни дедес вирар «Дила Дагъистан» бикӀуси порталлизирад яра миллатла политикала ва динна хӀянчурбала Министерстволизи вякьи. Илди бузути саби июлла 15-личи бикайчи, сягӀят 9-личибад сягӀят 6-личи бикайчи. Иличила лерилра багьахъниби дагьес дируда Миннацла сайтлизир яра 3 87 22 97 67 29 иш номерличи зянгдяхъили. 21-ибил халкьани-ургабси мухӀлила пагьмула фестивальла ва «Дубурланти» бикӀуси культурала программала дазурбазиб Нарын-Къалализиб «ДалайикӀен, гӀяшуг» бикӀуси гӀяшугунала байрам бетерхур. Илар бутӀакьяндеш дариб Ахтыла, Рутулла, Дербентла, Сулейман-Стальскийла ва МяхӀярамкентла районтазибадти гӀяшугунани. ГӀяшугунани чули пикридарили гъай, макьам, илди учидяхъили дучӀути сари далуйти. Илдани чула далуйтазир гъабзадеш, ВатӀайчи диги, тӀабигӀятла жагадеш черяхӀдарили дучӀути сари. Гьалабла къалала бяхӀкураур гӀядатлати макьамти ва халкьла эпосла далуйти Азербайджанна ва лезгибала мезличир зайдухъун. Ил мухӀлила пагьмула байрам чебаэс даршани туристунира бакӀиб. Илала дурабад «Дубурланти» фестивальла дазурбазиб выставкара бетерхур. Дабрумала, тӀалхӀянала ва гулми дирнила устадеш чедаахъиб Ахтыла, Дербентла ва Сулейман-Стальскийла районна вакилтани. МягӀничерти суалти хӀясибли Сергей Меликовла бекӀдешлиуб совещание бетерхур. Илкьяйдали бурули саби республикала БекӀла администрацияла Telegram-каналлизи. Совещаниеличир хайрила ва харжанала белкӀани, цӀуръа дурхӀнас дахъал хъулрарти юртани тӀалабдирнила суалти хӀердариб. Илди спискуназиб цӀуръа ахӀенти ва биштӀати ахӀентира къаршибиркули саби. Ил багьандан илди сагъли ахтардидирес гӀягӀнибиркур, буриб Сергей Меликовли. Республикала цаибил вице-премьер Руслан ГӀялиев дурала къиянси даражаличи хӀерхӀеили, республикала бюджет сунела бекӀлибиубси тяхӀяр-кьяйдализиб кавлули саби. Дагъиста 52 процентла миллатла проектуни хӀясибли вягӀдаби лер. Илди проектуназир халкь сагати дахъал хъулрарти юртанази гечбирнила вягӀдабира лер. Ил багьандан гьар министрли сунела конкурсла вягӀда хӀясибли жаваб бихуси саби, буриб вице-премьерли. Республикала дахъал шалубар пагьмукартала лицейла учӀан ХӀяжимурад ГӀялихановли информатикала имтихӀянничир 100 балл касиб, илкьяйдали буриб белчӀудила министерствола пресс-службали. ХӀяжимурадли бурни хӀясибли, техникала дурсрачи диги акӀубсири илала шуибил класслизиб. Ва верхӀибил класслизиб биалли, илини сунела гъамтас компьютерталашал кумекбири. Илини сунела учительтас, бегӀтас ва гьалмагъунас баркалла багьахъу. Тарумовский районнизир муниципалитетла бекӀ алцӀнила выборти детерхур. Илкьяйдали буриб районна администрацияла пресс-службали. Выбортазир кӀел кандидатура лерри. Администрацияла бекӀдешдируси Василий Жамаловла ва ГОЧС-ла отделла начальник Павел Жуковла. Гьаргси тӀамри дедлугнилизир Василий Жамалов чедиикиб. Илала кандидатура депутатунани цауркӀли декӀарбариб. Здравоохранениела министерствола, республикала здравоохранениела профсоюзла организацияла ва «Ассоциация маммологов и радиологов Республики Дагестан» бикӀуси организация ургаб вягӀда къулбасбариб. Къулбасуни кадатур республикала здравоохранениела министр Татьяна Беляевани, Дагъиста здравоохранениела профсоюзла бекӀ Зумруд Бучаевани ва «Ассоциация маммологов и радиологов РД» бикӀуси организацияла президент Фатима Тамаевани. Ил вягӀда хӀясибли хӀябалра организациялизиб бузути хӀянчизартас хӀукуматла ва социальный проектунала дазурбазиб гӀягӀниси кумек декӀарбиру. Россияла президент Владимир Путинни Дагъиста Республикала сагаси прокурор чеввикӀиб. Виктор Эпп гьалав Ямало-Ненецкий автономный округлизив узусири. Дагъистанни Михайловский райойчиб жавабкардеш касибсири. Илгъуна вягӀда Дагъистанни ва Запорожская областьли касибсири 2023-ибил дусла ПМЭФ-ла дазурбазиб. Дагъиста правительствола председатель ГӀябдулмуслим ГӀябдулмуслимов, регионна бекӀ Сергей Меликовла хъарбаркь хӀясибли, Запорожская областьла Михайловский районна администрацияла бекӀ Вячеслав Веднякличил видеоконференц-связь дураберкӀиб. Ил конференцияличир Дагъистанни декӀарбируси кумекла лерилра масъулти хӀердариб. БегӀ гьалаб Дагъистанни декӀарти журабала специалистуни бархьбиру Михайловский районнизи, имцӀаливан бекӀлибиубси шинна масъала арзес. Илала дурарад, республикали сагати хъулри ва объектуни тӀашдатес стройматериалтира дургу. Ил лерилра суалти бугӀярдешуни чесадаайчи арзес гӀягӀнили сари. Нушала багьахъниби ахирличи дикили сари.